Yesu hkawhkam wa a ahkan aya. Shiga madat nga ai, tsawra ai nu a hpunau ni, yawng ngwi pyaw nga mi ga. Dai lam ni Yesu tsun nga ninglen, lamu de mada yu nna, Wa e, nye a ahkying du sali ai, ngai ncha wa a lata de nang ap ya ai yawng mayawng hpe, shi htani htana asak jaw nga u ga, hkrung mahkrung a ntsa e, up ai ahkang aya nang shi hpe jaw nit dai hte maren, ngai ncha wa e, na a hpung shingkang shapraw ya lu n ga, ncha wa a hpung shingkang hpe mung shapraw ya i law. Yawhan laika, daw kaba 17, daw kaji 1 hte 2 gaw, Chyum laika yawng hta na, lachyum num-nak rawng dik ai chyum daw ni hta na langai mi rai nga ai. Madu Yesu gaw shi dinghta ga ntsa e nga na aten htum magang wa sai hpe dum chye nga ai. Kawa Karai Kasang hte shi hpe hkap la kamsham ai ni yawng hpe bai matut kahkye lu na matu, shi a asak hpe ap nawng jaw ya ra na lam hpe shi dum chye nga ai. Kabu hpa shiga gaw, Kawa gaw hkum shan hte hpang da ai yawng a ntsa up hkang dawdan na ahkang aya hpe kasha hpe jaw da nga ai. Anhte yawng gaw mungkan masha yawng a hkawhkam rai nga ai, dai tengman ai Madu hpe daw jau ai ni rai nga ga ai. Madu Yesu gaw mungkan ting a hkawhkam rai nga ai. Shi si hkam ai a marang e, mungkan masha ni yawng asak hkrung lu na matu, shi hpe mungkan ga de shangun dat na hpe, Kawa Karai Kasang kaw hpyi ai. Anhte a hkawhkam wa Madu Yesu gaw, mungkan masha ni shi a masan dum lama ai myit hte n ging dan ga ai rai timung, sharawng awng ai myit kaba hte shi a asak hpe anhte a matu jaw ya sai. Kawlase laika, daw kaba 1, daw kaji 15, 20 hta, shi gaw myi e n mu lu ai Karai Kasang a hkrang bum sumla rai nga ai hte, hpang da ai arai yawng mayawng hta alat rai nga ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu hte ginding aga hta yawng mayawng hte gaw mu lu ai hte n mu lu ai hte hpe rai timung, hpa hkawhkam ting yang, munggyi aya, du aya hte ahkang aya hte hpe rai timung, shi hta e hpang jawng da nga sai. Arai yawng mayawng gaw shi a jaw e mung, shi a matu mara mung, hpang jawng da nga sai. Shi gaw yawng mayawng a shawng na rai nga ai hte, yawng mayawng gaw shi a majaw gring nga ai, dai Hpung ngu ai hkumhkrang a baw shi rai nga ai. Shi gaw npawt nhpan hte si mat ai ni kaw na alat ningshawn rai nga ai. Kaning rai nme law, shi hta e hkum dinghkrum rawng nga u ga, Kawa gaw sharawng awng nga ai rai nna, shi a wudang na hkaw ai asai hte mahku mara shatai let, shi a lata e jawng hte hpe shi hkum hte htinglu htinglai ya nga ai. Rai sa, sumsing lamu e nga ai hte hpe rai timung, ginding aga e nga ai hte hpe rai timung, shi a lata hte htinglu htinglai ya nga ai. Kolose hpung masha ni hpang de, San Pawlu shangun dat ai laika 2 kaji 13, 15 hta, nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu gadaw ai n hkam ai hte, chyasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut pyi ai yawng mayawng hte hpe shi rawt dat de kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, htet da ai, ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata lahpang hpe kasut kau ya nu ai, wudang hta e dai hpe di shakap let, shi dai hpe yen sen kau nu ai. Du ya hte ahkang aya lu ai hte hpe htawk jahkrat da kau nhtawm, shi dai ni hpe lyen lyen mahtan taw nna, dai wudang hta shanhte a ntsa e madan e law da mu ai. Ahkaw ahkang yawng hte matsan dum lama ai myit ni hpring nga ai, ren grau htum ai hkawhkam wa hpe anhte daw jaw ai lam gaw, anhte a matu hpa lachyum nga nga ai kun? Lama na, anhte a asak prat yawng hpe shi matu a up hkam npu hta atsang sha ap jaw da yu ai yang, anhte a asak prat ni gara hku rai na kun? Hpan da mada yawng hte gaw, Karai Kasang a myit ningsang hpe madi madung ai nga ma ai. Shinggyim masha baw atsang yawng hte mung, lani mi na nhtoi hta e, Karai Kasang a man e dinyawm dagup nga na ma ai. Rai timung, lama na dai ni jang, na a myi hpe dawdan nna, shi matu hpe hkap la let, na asak aprat hpe shi matu hpe hkam la let, na asak aprat hpe sharawng awng ai myi kaba hte shi hpe ap kau yang, na asak aprat gara hku rai wa na kun? Dai Madu hpe na a prat yaw shada lam ni, n-gun atsam ni, hkam sha nga ai lam ni, masha ni hte kanawn mazum ai lam ni, ja gumhpraw sutgan ni, lai sai de na, na a prat labau ni hte rau du na ra ai prat a shawng lam yawng hpe hparak ya na, hkawhkam aya shi hpe jaw kau yang, na asak prat gara hku rai na kun? Anhte kadai mung, tinang asak aprat a hkawhkam tai nga na matu, hpan da hkrum ai ni n rai nga ai. Madu Yesu hpe anhte a asak matu hku nna hkam la na lit magam hta lai nna, kaga lit magam hpe gun hpai na matu mung, anhte hpe hpang da nga ai n rai. Na a myit sawn lam, su shaga, galaw sa ai lam yawng hkra hpe, Karai Kasang a myit sawn, su shaga, galaw sa ai lam ni hta ap da nga ai n rai yang gaw, tengman ai simsa lam, myit pyaw lam, yaw shada lam ni hte tengman ai tsawra ai myit ni hpe galoi mung chye na lu na ga ai n rai. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkra nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.